Shalom want dat vrede. Den nanga you. O na de brada fu Israël United in Christ. Israël koma kandrana in Christus. En u na de brada sa ik knap u die de zogenaamde blakkaman nanga ingi. U na de brada sa oko soort de people fu unu sumana ding in a Bijbel. En voor zorg je zeide je de in een situatie sa je de tiden na de. Unu osor je sa je moest doen voor me uit een situatie. Unu osor je sa gado e verwacht voor een zogenaamde blakkaman na ingi sa gado e kar Israël in a Bijbel. Unu oleg je des aan dit uit. Want christendom ne leg je des aan dit uit. En dit nafa osor lobby gona de brada voor unu. Dit nafa osor u lobby. En sorry sa schrift in a Bijbel. Sorry you historia. Sorry you geschiedenis. Sa de man die you gedetelijk in a grondtapositie. Maar Gado beschrijft alles aan in een Bijbel. En dat na op die story sa unu ook sorry you. Ima waarheid, Johannes 8 vers 32. Want die na a waarheid te we taki. En altijd te we taki, we tak na a Bijbel. Omdat a waarheid de in a Bijbel voor Gado. En dat na a boskopu sa we taki de zogenaamde blakkaman na ingi sa Gado e kar in a Bijbel Israël. En dat we bewijzen die na a Bijbel in u anu. Lees me de rappe soldiers van Abi. Johannes 8 vers 32. Lees je? En onze sabi da waarheid. Sa Gado taki? En onze sabi da waarheid. Gado tak a zogenaamde blakkaman na ingi sa sabi a waarheid. En de waarheid zal make you come free. A enige sansa om mek a zogenaamde blakkaman na ingi come free na a waarheid. No a pres in a Bijbel u lezen tak politiek op het oefri. Waar kan mijn brada? Ik tek wat flyer. Is dat sana a waarheid? Is dat sumana yuna in a Bijbel? Want dat nasa we kosoorden people. Tak a zogenaamde blakkaman na ingi na desmasa apa slavernij verleden. Desma dat na Israël in a Bijbel. En tiden na de nakomelingen voor de chief of Israël. En dat nasa we lezen a waarheid. Give me het wat lezen. A waarheid in a Bijbel. En onze sabi da waarheid. En de waarheid zal make you come free. A waarheid zal make a zogenaamde blakkaman na ingi come free. Want politiek no make unu come free. Christendom van de evangelie no pot a blakkaman na ingi free. Juist a charu gomoro in geestelijke slavernij. Juist no a blakkaman na ingi no sap sumana ding. Maar na a Bijbel in u anu a woord voor Gado will put you free and make you sap sumana you. En dat na history sa we chakong. Dus linkie me het wel lezen. Johannes 8 vers 32. En onze sabi da waarheid. En de waarheid zal make you come free. A waarheid zal make you come free. Go naar Psalm Jimmy. Dat is allemaal niet in Psalm. Psalm 119 vers 142. Lees je? De gerechtigheid door gerechtigheid voor tego. A gerechtigheid voor Gado na gerechtigheid voor tego. Dus vanaf a begin Gado bent altijd naar een gerechtigheid. En ook toe au gomoro fara. Tel ik aan einde. Want voor tego a gerechtigheid voor Gado odeo a gerechtigheid voor tego. Lees je? Je gerechtigheid door gerechtigheid voor tego. En je wet met de waarheid. En a wet voor Gado dat na a waarheid. En dat zou ik zo de zogenaamde blakkaman na ingi. Dat if you have waarheid in jullie libi, if you have sap, if you san e krop na sa je wedu, you have gonna a wet voor Gado. Want dat is a Gado e leer unu. En dat is ook een leer de zogenaamde blakkaman na ingi. Paka brada. Nanga suma de sanjasa. Ibalik nabja. Nanga suma de sanjasa. Ha? Ina fam nanga de
ino sa nga suma de san jassa Blakaman no go in slavery. Blakaman nga ingi no go in slavery. This na sasa nga des mafunu. The biggest mafunu, the 4 ouders funu. And if you know sab de san disi, then you know sab peo ko mi brother. Want fa you ka wakat apa gronta police alamang ala fola sabi tak asukan am the Blakaman nga ingi go in slavery. This na sa young boy at you musleri musabi. Fu roko ko mit a toekomst. Want a toekomst ano draai arki mooi poku weer dir crossi make money. Dat ana a toekomst ki a Blakaman nga ingi. Want ome Blakaman be ab money. Ome Blakaman make mooi poku. Masa de man tuki a volk voor Israël. Next. Sa de man tuki u volk. Next. Dus je abif ko fu leer je historie ba kamerada. Tak a pistisi sa je shidja a slavernij tak a de ina Bijbel brada. Tak dissa nanga de voorouders funu. En if de san dissa nanga de voorouders funu, dat ontaki una de chief Israël. Dat ontaki a neef unu de ina Bijbel. A neef ala volk de ina Bijbel. Maar if me ask you know ti de na day, sana a neef you ina Bijbel. Isabi? Mi brada? Isab sana neef you ina Bijbel? No, ino sabi. Maar if me ask you know, suma na you, say you take me. Sort volk na you. You na Blakaman. Maar te mo lees a Bijbel, Blakaman de ina Bijbel. Blakaman de ina Bijbel. Mo lees je wel de ina Bijbel. Dim Deuteronomium hoofdstuk 1 vers 1. We zorgen wel, soort neem de ina Bijbel. Lees je? Deuteronomium 1 vers 1. Dit is de woord die Mozes bentaki die Heer Israël. Dit is de woord die Gado bentaki die Heer Israël. Israël na de zogenaamde Blakaman nga ingi na mina nga yuti de na day. Maar koulu kusa de trafalok du tegen Israël. John pasnel go na Psalm 83. Fu sorry tak about Israël. Maar we sorry was asa de ma edu against the people fu Israël. Fu meken kring fu sorry suma na we in a Bible. Lees it. Psalm 83 vers 2. Not antiri o Gado. Not antiri o Gado. No hoor you vrede. No hoor you vrede. Not ampi o Gado. Not ampi. Because luku. Je vijanti make jugu jugu. De vijanti make jugu jugu. Lees it. And them suma disi no love you. They must not love you, so not love Gado. They offer them ede. If they not love Gado, they not love you ook too. So they might do. They might offer the ede. They might fight against Gado. They might fight take a people for Gado. Lees it. Them take konirai against you people. So they might do. Them take konirai against you people. They might take konirai. They might sukusani for a Blakaman nga ingi isondu. For mina nga you insondu mi brother. Lees it. And them berai against you kibriwang. See, they might set chuta komitunu. Lees it. Them betaki come and make you cut them poor for the one nuts. Make you cut them poor for the one nuts. Is a father do that me brother? They might carry you au kaner. They might carry you sarama kaner. They might carry you fotonengre. They might carry you paraman. Wat don a Blakaman no ab eenheid, a ingi no ab eenheid. Zij den a Blakaman nga ingi wang, if het eteki grond de rechter. Terwijl de ingi bij de eerste bewoners voor Sranan. Dat zit in de Bijbel. Dat de massa bestaatsrechtelijk, de massa wat historie dat is. Maar toch die na day, na enigste people, sa effect die grond de rechten. Sa man kies wan pis papier of wan pis grond, dat dat eigendom. De ma ete koni rai against you, brother. This is not a story for you. Sa unwan usabulek young man. Want waka ina foto ko no chan next to you, my brother. You see? Abum, ite kwa flyer. Give the brother a flyer so that the brother can take a piece of paper and sapu. Waka big man. Arki no, ko arki wa story. Al the top has ki award to Fugado brother. Oh, I might have Portuguese. Okay. You see? Please say be Abdullah give me the one lazy. In Bentaki, come and make you cut them poor for the one nuts. Make we cut them poor for the one Nazi. That make it in a day, a Blakaman nga ingi, praat in some follow. In some name. And if you look at the name, then you know the in a Bible. The enigste praat is dat God be praat na de 12 stammen van Israël. Maar in een name op some name. Buskondre wan praat die om mijn pisi. De ingi praat die om mijn pisi ook toe. Israël abra hergrond tapu. Van unu okom bakalek wa volk na Gado. A enigste sansa wa abif toe, wa abif ho de commanderi voor Gado. Is je? Maar wij zijn sumana you in a Bible. Ah, you know, dat ko arki no da wala ki sumana you in a Bible. Ah?
No, I mean, spy you with them and arki sumana you in a Bible. Okay. For the 4 ouders voor je konja, de biggest man voor je. You know sabi? Langa boto de kolek slaaf. Isap taka history dat in a Bible? No span of man. Ay, isap taka history dat in a Bible? Akan? Maar wie kan lezen die even snel? Wie me snel? 68. Deuteronomie 28 vers 68. Kam. Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word